E mea ana Te Manatū Pirihimana o Aotearoa ka whakapau kaha tonu rātou ki te kimi i te tokowhā o te waka Easy Rider e ngaro tonu ana ki te ara ā-Kiwa. Heoi, i tēnei wā nei kei te whakariterite ngā whānau o ngā tūpāpaku e whā kua kimihia kētia nei mō te rā nehu nui i a rātou āpōpō. Ko te marae o Ngā Hau e Whā te wāhi whakamaringi roimata mō ngā tokowhā i toromi i tērā wiki. Hoi, kei te kimi tonu ngā kapa whakaora tangata, kimi tangata hoki, i te tokowhā e ngaro tonu nei i te tūpokitanga o te waka Easy Rider. We'd really like to recover the remaining bodies if we we could. We understand the family would very, very like that to happen, so yeah, we'll do everything we can to try and make that happen. E ngaro tonu nei a Rēwai Karetai, Paul Fowler, Karetai, David Fowler, me te tamaiti a Odin Karetai e whitu tau noiho te pakeke. Ko rātou ētahi o te tokoiwa i runga i te waka, i te rere atu i Motopohue i te pō o te Wenerei o tērā wiki, e haere atu ana ki ngā motu tītī. We had a group from Tokanui, they searched down from the Mataura River east. We're doing from Maui here right round to Stirling Point and Bluff. That should take a couple of hours and we'll assess things again tonight and decide what we'll do in the next couple of days. I poroporoaki ngā whānau i a Shane Torpy, Beau Gillies, John Karetai rātou ko Glenn Pakamu Bloxham i tēnei wiki, ko ētahi ki te marae o Ngā Hau e Whā. Hoi. Ko ngā tūpāpaku e whā ka tīraha mai ki tēnei papa whutupōro hei te 11 karaka o āpōpō, e ai ki ngā whakapae tata ki te 2000 ngā tangata ka tae mai ki te poroporoaki i a rātou. Ā, ka hipa te rā ka memeha hoki te tūmanako, ka kitea te hunga ngaro e ora tonu ana. I te rangi nei i whakaritea mai he pūtea āwhina mō ngā rōpū kimi tangata mō te hunga e ngaro tonu ana. Pōtaka Maipi, Te Karere.